sahak matang yang nami tu mata di bata nama orang wajib salut na alu mata di bata. Gabi baca horas dapat dia ni nunga dia lulu kau tu mata di bata alu mata raja do inat tasuri pada Daniel anu. Gabi jalan horas didok na tua asa bermula gabi bermula horas asa sunari pe bama godang mula-mula dihami. Nami kami siap bonasu dan terbain sedang harangan nami marado ponak mata rajo inata suri pada orang sahuta marhidihoni asa baik kamu madi hami godang soba bolo godang soba tu lura sono pul derajat tunga oke baik kamu godang soba yami. Mulai tema dihamu namalo nami di bahasa tikyope takas semua nabi dan umana walito kami telah mata di bata dihami salu nabona suhut tung di pasu-pasu Tuhan do dihami torok ni hajol maun jalan di pasu-pasu Tuhan do hami sadani roh hami ibasa tikyon asa birek tu takas do hami ibasa tikyon sir songo saburobi eme dia songo luhutan ni eme alani ibasa tikyon asa dia ma tabapanggabian dapat horas hati hami asa mengaliat mahami di pugunya laman namion asiruan yang mata di bata bayi ma pasu-pasu di hami gawe na di luar jupan di jalan bayi ma godang dia di
dakana setor nating natapor po na nalumak doho bulong na. Anggi magodang diat na upat pahami sa tikyog gabitan yang itu amat bata. Taba tutoro na dihami na marang-maranggi. Taba oras di Hazul Maun gabi di naniula sinuldo pinahan. Di ba sa tikyog masisiu kami ta godang pasang roda mete. Jadi bolo masisiu kan noon. Isodo son. Molo masisiu kan perjolo mahamuda dua maniu uma mula utempat. Nga perjolo humaniuk do parumain mula utempat baru marudut matu bapa nami na mangiug sa maniuk inangon do pengantekan tung saya lahon tara geleng ma nga mga tu sisuli nga jadi nang masisiu ka mami sa tikyon di na malo nami bay manaw bartusi. masisiukat kita takas dame, takas soras, takas sadani roha. Alai perbuani las ni roha do sadani roha ini basa tikyon. Dong do pati dia pacari do talas ni roha tate. Ima
di nalamar meme anak dok parmani basa tikyo nate. Jadi songoni madi hita salu na dilas ni rohata diari nauli diari nading ganti patakok ni matani don takas pa pateri talas ni rohata marhite akka pabayna ta basa tikyon 75 penganten 75 muna dua. Oka nama. Gabi. Bolo ngasayan no ni beko langsung isok ko jong dah. Unang mulak ko tu si. Ayat tu siyo. Jadi songoni ma di mana di nama nami. Di bahasa Tikyon pada rin nami wala siruhan nami. Ima di ulaun nang mangalap pasu-pasu pa dengan serpion yang nakon nami do paruman nami. Asa di bahasa Tikyon nalamar meme mahami. Songon nadok nina dua-dua. Asa tanano liat mahatuban neme baik ko nang liat padomu tu sapur marmeme. Saya lasma partai dionmu, saya gabi-gabian mau tubuhan anak daun boru, asa gabi situruan di tonga-tongani masyarakat, terlebih di tonga-tongani Tuhani. Sehat-sehat mana, Tuhan memberkati. Jadi songonimet jadi laban suhut bolo hasahatan ala siada godang do itadok pinopane puta siraja ulwadan mate sonari partikenon wasata mima tu pinopane puta siraja ulwad donga sabada pajaitan boru percuburi menon dihamuna ka abang boru nami lain nami na boru nami iboto nami anon lain nami di kitu amote gabi. Jadi songonima dihamu bona suhut di bangsa Tikyon. Hamu bona suhut merlas ni roha dohami
hita salut na pinopar na pungta si Raja Uluan na siya desa na walu roro di basa tikyon makalason ima dinang marasohotas sada anak siya tonga-tonga ni keluargamu manang siya tonga-tonga ni keluargata alani di basa tikyon hami rodor raja na watumuna patuduhon las ni rohanami mola petung nasongod dia tadda las ni rohanami maradopok kamu bonasut di basa tikyon las marwani badan las marwani parto dia muna ima songo dinanaing marmeme yanakon nami hita di basa tikyon asa anggiat gabe meme nauli meme nadinggan yan non jalon ni yanak ko taon majalo mabadan ng parto diyon na alay molo songo siya kami molo petung las disonan non totor lia totor siuk do totor meme upasada hami las maramu ate bonasuhut Gabi jaloras. jadi songo nima dilalaroad Tasongono mangalusi hatang munaikan di hita na maramaranggi seharusnya nian dihasadotai tung saya non hita masih siuk donian buah kira-kira la isoman non godang siuk di antara hita do bana suhut bah kira-kira mangna masih siuk do bana kita lasi pasada mak lain name atong balabudi inarwaku dalat tamaniu bana suhut tung saya non langsung sana memperjulat kita jalan ate. Oke. Sikat ni nama sisiukan. Oh, no. Oke, jalo dokter tak. jadi songo nima bolo anak do paromain do inang uda agak hujulu banyak kamu soti Langsung mana te jalan sana nanti. no. Jadi songo nima te di basa tikyon nang Roma hami raja ndang watu muna nang marsisiu kam mahita adong hata ni nama tua nama dok dak sudah ina pulung nang sosakko jadi balia dan sudah ni nama sisukan dia kena merawat tubuh nang pepabenan naso sadia jalani dihamu amang permusik nami di basa tikyon nang borhak mahami dia kasadani rohanami dia kena merawat tubuh pino pendepung nami si Raja Uluan dongan sepadan nami pajaitan bae ma amang godang naho partusi
Jadi songoni ma mau lihat tema di penguata, mau lihat tema nang dita saluna. Jadi songoni ma dihamu bonasut di basa tikyon nunga marsarda mehita marhite na marsisiukan. Anggia matutu tujulan narion. Dihita na marsadani roa pinoperpungta si raja uluan. Anggia masogor na pungte. Hita marsi paululuan diak kana ulina denggani. Marsi salpuat diak kana humurang. Asa tangi mamat tade bata di oloi masalutna akka pangidot ta tujulan narion. Totong mahita marsadani roha. Diak kana manghudaw lotta diak kalas ni roha. Tarlungoy ma dihamuna dua anak nami do paromen nami. Molo petung songoni nakin. Perbuai di tangan nami perhitilas ni roha nami maradopok kamu. Ima songo bohal muna di nama dalani di nama muka rumah tangga ne baru hamu. Songo tang yang nami raja na watu muna si nadong di luaton. Tang yang nami tu amat tade bata. Anggia matutu gabe keluarga na bahagia mu keluarga si tiruon. Dijolo ni keluarga, dijolo ni masyarakat, terlumui ma di hadapan ni Tuhani. Songo pangidon nami Tuhani. Anggia nian, diari nareng ro, songo not di tahun ni, hatok mahamu diliti dormuna. Asa tabba akka silas ni rohatta, dihita pinopar nepungta si raja uluan. Molo petung songo ni, songo tad dan las ni rohanami maradopok kamu. Saya simmai tu si ratong gitu gula pakyo muna marhapia katuna dengan pasu-pasuon ni amat tadi bata. Molo petung songoni hata nami siat donga muna manang dihita pinop pernepung ta si raja luan do donga sapadat dapat jahitan nadong di luar tahun las maruan ibadan nang pertudiot amat tadi bata ma namanggohi pas-pasuna sidok buti mahami mau liate jaga bejala horas. Tak betul. Sipul dihita totor siap bonasuhut. Jadi soalnya teh dia memang purnami mau tuh kucalo kami penuai hasatan nasyak kami las marwamu teh emang baru dona baru. Jadi soalnya mah dia memang permusik nami asasa naulisa nadinggan kalau ni kami selalu natarlumuwi maya nak kodok paromen namion. Soal hatan di situ tua nama dok tinahau endek tio binatu panuhatan. Baem masatan nelas padu madoh si tio nelas beda mang mah. Jadi songo lima dia memang baru nami. Pertikeno pasal time tu si juo muna. Akka pariba muna na dong di hutaon. Salu na dohot borni donga sapay da pajayan. Ima si juo muna. Nah pasal hula-hula taon ala nungaro panggorao tu hita boru. Asara uduru hita manggohi jauh-jauh ni hula-hula ta. Laos songonima akka pariban nami donga sapadan ni hula-hula namion pajahitan donga boru doho boru ni siraja oloan doho sima tuani boru saluhna punguma hita di son mangadopon raja ni hula-hula ta songonima boa-boa di hita saluhna mau lihat jadi ngaboy jadi satabi ma diloloan nahu parsangapi hami luluan namarlas niroha dihamu amat taraja doho inata soripada ima raja ni hula-hula nami manulang tulang nami manulang doho na tulang songoni nang punguan ni si raja uluan na adong di huton perjolo hita mandok mauliate tuadopan ni tuhatta para si roha doho pardengka basa na sumurung na mga leap partikiano dihita boy hita marlas ni roha marhahi pason pajupang di poguni alamanon ima na marsialahon na mamuka pardonga saripeo do tulang nami doho na tulang nami ima pasu-pasu pardonga saripeon siya tuhata marhite na posona alani hami borumuna saluhuna martangiang matu amat tanah martua debata asa tujuluanon keluarga nahok ripe ma tulang nami dohok nat tulang nami keluarga nagabe ma tujuluanon marana marboru tupahon ni amata na martua debata jala keluarga sigat jang umur ma tulang nami dohok nat tulang nami on jala di pasu-pasu Tuhan makanan ni ulana tujuluanon marhasil jala marutung ma tujuluanon tupahon ni amata namar tua
Jadi aka rajani hula-hula. Ngadi sok kami Baru. borum berem, ibe berem, dohot sima tuani boru. Makalason pesta pardonga sarepeon ni tulang doho nat tulang nami. Alani sisa datang yang mahita tujuluanon. Songon nidok ni si tua-tua, si toro dakana, si toro nang raktingna, rugun nang bulunna. Tutoro nama hamu hula-hula nami, mangihu mahami nang borumuna. Matutu. Jadi dilas ni roha nami, akkaraja nami. Asa marlas ni roha hami, borumuna, manotor di bagasa tikyon. Alani jalon nami ma godang nami akatulang. Gabi ang boru. Amang pargual pargosi partarias namalo. Didok na tua-tua siajur mula-mula parmulan ni huta parmulan ni rumah. Mula ni rumah ijuk, mula ni rumah gorga, mula ni halak na bisuk, mula ni halak na patas maroha, mula ni uning-uningan, jala mula ni godang sabangunan, alani badamang godang mula-mula iya sa marmula gabe, marmula horas dihami na marhula-hula marboru, badamang. Uduti damang ma tugodang sobay asa marsoba hami tu amat tanah martua de bata asa tujulano di hami na marhula-hula marboru dilihat tu hatta gabe nani ula sinur na pinahan tu horas na hami na marhula-hula marboru badamang godang sobay. Tema amang namalo nami baik damang ma godang sahalai asa tujulanon ditabay tu hatta di hami na marhula-hula marboru gok sahalaha gabeon gok sahalaha moraon gok sahalaha sangapon baik damang godang sahalai. Rajani hula-hula nami di bagasa tikyon nang romahami manobahamuna alayak karaja nami di dok na tua-tua dang sudah pudung nang peso gabe sakop palia dang sudah sopani hum nami nang pe si benon nami na sosadia alani di harono nami tunglas marohani badamuna marolopolok ma lumobinang todimuna amang parbual berkosi naing Roma hami manoba-noba hula-hula nami di bagasa tikyon baik damang ma godang lihat ilas padamu ma tu godang soba.
sudah ina pulung nang sosakko jadi balia. Dak sudah ina uhum ni pamoruon molo petung ro marsoba maradopon raja ni hula-hula. Di bahasa Tikyon takas do hidahami amang boru. Dilas ni rohamuna. Diuli ni bahasa muna. Tadda matutu amang boru. Di pasu-pasu Tuhan doakan nani oleh tangan muna marparbehon naringgan. Di pertari dahamu di bahasa Tikyon maritiun las ni rohamuna. Ima dinamar bunga-bunga tangan nami. Dan pulut rohamuna amang boru. Horat tangan marsob bahamu ro maradopok kami. Alani raja ni amang boru. Di bahasa Tikyon. Tang yang nami hutuhani. Anggia matutu di pasu-pasu Tuhan kau marahi pasok. Di pas-pas Tuhan akan nani udah tangamuna di hutan nang di balian. Matutu raja nami. Suang soni ma nang akayanak komuna. Dia akan nama meti purma godang. Dia akan persikola di parbusuk itu hatta. Dia akan nama uli perkerejuan. Saya di pertudu Tuhan matutu akka perkerejuan nauli nadingkan. Dia akan nama uli sirokak ni todi. Saya hatok matutu di batudu Tuhan akka sirokak ni todina. Asa marite marlas ni roata tu akkar na bangun. Terlumu bema dihamu akka si tua-tuana. Saya dilihat Tuhan ma dihamu akka si gajang umur. Si torok ni pinok pertujulon na riot. Asa maritioni las marwani badatta pertudutta. Diakka namang ulon las ni roha tu akkar na bangihut. Mola petung soni hata nami. Raja ni hula-hula muna maradupok kamuna. Raja ni perkelengon nami. Las marwani bana ng pertudio muna. Amat tade batama namang gohi pasu-pasu. Matutu raja nami. Ala itu mang nabuhapi. Ikon naing manian roha memang boru. Dinalaho manabi-nabihamu. Asa saat pasu-pasu na uli sa pasu-pasu na tinggat jalom muna. Siya tuhat tayo maritihon hami hula-hula muna. Bamang boru. Para dihamu Jadi ma. dos marohatta mga lusi hula-hula take. Jadi mauli ate ma raja ni hula-hula. Gabi mang boru. Nang saha ma tangyang mi lumubi ng sabi-sabi mi. Tu hami pargelengom muna. Asima rohani tuhatta. Marhite tengyang muna. Saha may jala hujalo hami may tujulan soni masih donon nami raja ni. Gabi majalah oras raja ni mang boru. Jadi dos marohatta Jadi ada orang so di jalo hamu saat ada di tio mang boru. Di bahasa Tikyon ala nungga dosa dah suhutok kita. Rapak majalo mahitan non. Di haroro ni udah tamar gahasibuat. Oni ma uru korak kami tawang boru. Gabe tulang. Jadi jalo hamu ma saat ada di tio. Jadi asa sahat nauli sahat nadenggan di tulang nama jalo pasu-pasu pardongas saripeo di Tikyon dohok na tulang dohok dihita namar hula-hula marboru asa sahat tajalo nauli nadenggan di dok na tua-tua tinahuai tio binay tu panguluhatan amang pargual pargosi damang masih tio-tio laos padamu matu hasatan. Jadi sawoni ma dihita sada suton. Ala nung asikop dihita dia kana muhe hulota. Tonari naing juwot ma ima hula-hulat ta nene bang na sibuan sarpak majalo hita asa jani hula-hula nami asibuan. Ala nung asikop di buhay ami di hula siya punasut. Pertikian ora jani hula-hula. Naing ma juwon nami markoron nami ang umarpo ni alaman di bagas at tikyo pertikian ako pasatami tuamu. Gula margasi buan. Nau bersangka papi tak kana mardonga tubuh ma berjolo los mangi manon dihita na mardonga sauta. Boru bere do ibe bere. Sua songoni nau bersangka papi ang giduli nami. Nadong di utaon. Sua songoni haduli nami. Sitopul. Boru bere do ibe bere. Sua songoni ang giduli nami. Pinopar ni guru maloksa. Anak bordo ibebere ala karo gora-gora ni amang boruta marga manulang los mangi umano na persangka kami di hula-hula nami rajai butar-butar tulang kami rajai manurung bona tulang butar-butar bona niari butar-butar tulang rubugut nenggolan los mangi umano nami di budi nami non di ita namarangge asa tabuan ulu ditadok tu soma ulangon naniabangan mangihut tu sima ita
hula-hula si jalo titi marakop do tulang nami marga sagala rombongan masaluhuna dung masuk non nani abangan mangyu tusima ita poparan nyo puta toga sinaga si tulopo si siya ama Opo Deon Boru, tu sojo. Opo Deon Boru. Asa mangarari tu son. Nyon pasat tami si gogo soro tula ulan nami. Bara nami di ulan nami mutar-mutar. Malate dia mau nami markasibuan. Jadi di hita tulang menurung. Asa ria hita diuduran ni ang boruta markasibuan do aka nami nadong di utaon. So ini mah paju sekai tulang menurung malate. Tapi bulun, dong atubut ngasih kok gora-gora nara nape sone ulak kone teh. Sone madi hita paparno pungtaraja narasaon malong dison. Saat do tu hita gokot do jojo di dongat tubuta nasam medan asara udur hita do asida. Di hita saluna. Salau dokot di hita saluna papar pungtaraja narasaon. Rapak kita sali masuk kita do para dolita narasam medan. Sidok buat ima. Wah tulang kasih buat ngabang di hamu. Gabi stokin jo manulang. Ngamakarari ami raja namang buru. Pwede, setabi jo raja nami. Gabi. Alamang yutu uduram muda katulang nami, jolo gorami jo katulang nami raja nami. Tulang nami sinaga. Ba maswara rajai. Tulang nami sinaga. songono do ongko ami mangaradi dolo si pulman no masuk kula-hula mu nanya bangan ongko ami ngaradi bihabi Langsung ini mah bona tulang nami, bona niari nami, lubang gaul, bona tulang lubang gaul, bona niari lubang gaul. So ini mah do perbonan nami, hula-hula persiat, mereka anakin Namang buru. Gabi mah gabi. Jadi songoni mah dihamu amang per musik nami. Di bangsa tikion naing majalo di aroroni hula-hula nami mami ima hula-hula nenaban hasibuan do disalut na akar rombongan. Baik dawang ma godang panomono na sa uto Muhammad raja ni hula-hula nami. Baik dawang ma. Tato mo tato.
Madihita, poparne puta tugas sinaga, boru bere bebere, tarlumobi di hamuna tulang nami marga sagala. Ala nong ro gora-gora ni barborota asa sada mahita di hamuak tulang nami nang dihita na marahamarangi. Tarlumobi dihita na marahamarangi poparne puta tugas sinaga na adong di ingananon asa tong mahita sada di harorota basilo buti molate. Jadi songoni mau pasatay matuwo na ni aremo na tulang lubang gaul. Pertikyan ako pasatay mi tuamu. Akaw pungdoli o pungpero. Lubang gaul. Sarahata, duhula-hula namin sa luna, duhula-hula pasiat. Si Hoping, si Mamora, si Dabuke.
Barsuara mamu raja nami. Siya kitang sa ator, siya dahatama, songon ima. Gabi ngasih pia amu raja ni ula-ula. Jadi songon ima dia mamang per musik nami. Di bahasa tikyon naing jalon naing ma dia rorot ni ula-ula nami. Saluhu na, baem ma godang panomonomoni. Las pedamang ma. Bae namang.
hula raja ni hula ulat tasaluhuna. Asa mangarade hita wanga mangarade hita. Na patok di jolo, na patok dipudi mate. Jadi songoni mah dia mau permusik nami. Di bawah tikyon nang borhak mahami bona suhut. Dinalau manoppa raja ni hula nami. Asa mangarade hamu manga mangarade hamu. Jalani songon hami nama dok. Borhak mahami permusik nami di nanek manoppa raja ni hula nami. Bae ma dihami amang godang sobai la sepeda mang ma. Terlalu maju dulu.
di song. Mang Boro. Gawe tulang. Di doa na tua-tua, di muter daka-daka, madabuak kay beng-ebeng. Roa mo keluarga besar ama nami, marga manulang si Raja Uluan, manoba-noba kami, marlong akepe. Matu tulang. Asa bago doon na maralto, dulu gua na marobian, hors mak kami na mancalo, hula-hula muna sa luna. Marsika gadla madiamo keluarga besar amang muna nami si Raja Uluan, nama ngalean. Matu tulang. Raja ni amang buru. Gawe tulang. Disok kami roh hula-hula muna, dok rombongan marga sibuan saluna, dok ditulang muna, saluna dok bonan nyari muna. Raja nyamang buru, keneng roh mami nabi-nabi, keluarga besar amang nami si Raja Uluan. Gawe tulang. Tersongono ma raja nyamang buru, molope, dinaburu nami dok dihela nami. Nalau sabi-sabiun nami, naksalut namamu di si Raja Nyamang Boro nami, si Raja Uluan. Gawe tulang. Tarsoni Gawe. Raja Nyamang Boro, Raja Nyamang Boro. Gawe. Kamu amang pandai nami. Keneng Roma nami manabi-nabi, keluarga besar amang bu nami si Raja Uluan. Baik madamang musik nobar tu si.
Horas. Horas. Wah, apa dulu? Alangin yang ujung nami, tor nami. Adong didok na tua-tua, di tahun mual tio binay tu panuatan. Bayan magundang si tio tulis, paduma tu asatan. Jadi ma, hari daun di naringganon di pertakok ni mata narion. Di son rodo hami tulang. Pergelengom muna. Gabi Pasahatos si panganon. Ima sangot tulu-tulu ni si panganon tadda nilas ni rohanami. Marhite ima tulang na basa na tulang na burju. Ima sa tikyon. Asa tangi mamatta de bata di ono ima salut na kapangiduatta. Di pas-pasu Tuhan mahita marhahi pasot. Molo petung songoni. Si panganon na susadia na buhay tarpasatawi di basa tikyon. Marano pokamu raja ni hula-hula nami. Son hata na si tuay madokoron nami. Si titi men na si golang-golang pangarahuna. Mono pitung soni na buhay tarpatupahami di basa tikyon. Amat tari batama na mangguhi pasu-pasu na sila. Matutu. Gabi jala horas. Tajalang. Jadi, nung amardalan idahan, sekaligus mado ikan. Allah. Bakamu. Tersongoni madiamu keluarga besar amang boru nami malulang si Raja Uluan. Ikan isi. Manulang ang si Raja Uluan. Dagadong dito ikan ni Ison. Turuan nami. Ima nama jolo pasu-pasu perdong kasari peon. Ima hela nami do boru nami. Marhiti na poson itu atta. Taruli pasu-pasu ita. Martongan ibagas. Martongan ibu ni alaman muna. Sonak suari beribuak kami. Ikan. Naking raja nyamang boru. Di pasat tamu. Ima pagurin si panganon na taparsaulion. Nengen taparsaulion ni. Dulu mulia tak kami maharaja nyamang boru. Di dokon na tua-tua. Bako doon na mararto. Dulu gawin norobian. Harus matok kami nama jalo. Bersika gada madiamu. Keluarga besar nyamang boru na mga marga manulang si Raja Uluan. Raja nyamang boru. Isok kami ropa saton deke si mudurudur. Anggia batok 7 luno. Bocor. Apa dia? Bocor. Mangudun horas di keluarga besar nyamang boru nami. Marga manulang si Raja Uluan. Bocor maniripan Deke ikan. saat. Ikan. Asa saat petong nauli. Saat nadinggan. Di keluarga besar amang boru nami. Marga manulang. Ikannya. Si Raja Uluan. Raja nyamang boru. Molutuk songonope. Nabuitar pasat tami. Sian hula-hula muna marga sibuan. Di dokon na tua-tua. Riwan. Di tinna tinopa. Golang-golang mapangano. Molutuk songonope. Di kinabuitar pasat tami. Amat tadi batama. Anggon apa si kopon pasu-pasu. Horas ma masih jalakan baita. Lasongan ima di pengantin. Tusom baita saluna. Ngawe. Asik kok isi tulang ikan. Sok kamu natul, sok kamu natul. Tanyang nami matong tongat tadi bata. Potong kamu saudara dekar matanggamu na tujulan narion. Beladua las maramu dan majalonon. Songon masih dorong nami asa sipulun nami songon hatan majuan nama dok. Ini kertas bagot yang ko nomor halto dulu yang ko nomor ruwian. Horas mamu nama jalo ibebere nami. Digada nama tong dihami tulang muna nama ngalian. Kita parhobas. Idahan hurang depe. Upasa kami mempertikian kutulang sinaga. Usobuan itu, hutonga. Pangulimon lai Atur ma mangalir baru disut. taba umur ni naboru. Dong Nung atu. asikop sa luhut na amok kalay nami. Lambat Doa kay kau bato polisi nami. ay. Marihiti Dong hono atu. dibok kami do. Dia kana sa parmina ni. Simurururu. Dong atu bu. Dekke si Pasaan Tio-Tio. yan, nomor takulukan. Asang gia Dong hujulon atu. ni hari. Nomor Manguduh takulukan. anak ko manguduh Dong atu. guru. Dilay ko Pasamu se. doho ibotok. Raja situtus. Asa songon hata ni Raja tutus. tua doho Jalo nami. kinan no dulu Asa suni. titin ni tinoban Nomor na takulukan. hurong lays ni rumah. Atau pamu. Tung sonope Raja tutus. dek na Raja tutus nabuy jalamu. pasatami tulang muna. Jalamu raja tutus. tuhatama namanggohi pasu-pasuna. Matutu tulang. Pato Jalan pamu tuson. Raja situtus. Raja tutus. O putalobu. Jadi songonima di tasalut Putalobu, na Raja makaulong tutus yan na. mulutung peso. Saudagar na bego. Saudagar. Manangat si Robert, isiro na kinon. Pasama mo si Tuhan Ano? namin. Si Topul. Hadol si Topul. Oh no, pasarang marsara. Pasato hadol si Topul.
Tuisa do. Om maulu direk ke Pariban pungire do pino namala parna. boru putar-putar. Om pungire do pino Pariban parna. namala boru putar-putar. Pungire. Dari Pasado sini tu om Pariban. pungire do pino parna. Pariban. Om maulu direk ke do pung Ezekiel do pino parna. Pariban. Opo Ezekiel, torjalo hamu. Atur bersuara menionita. Pasado Pariban. Om maulu direk ke do pung Daniel. Opung Daniel dia nak kina pung Daniel. Suku tulak tay dia paribaku. Pasado Pariban ni. Om maulu direk ke tu amani mei. Udo nga sauta. Amani mei. Dia amani me. STM agape. Pasado pa Ines eh. Pa Ines ni. Sahat. Ni tulang mo. Om maulu direk ke tu Ahmad Dita. Ahmad Dita. STM agape. Dia mandita. Torjalo. Om maulu direk Balok. ke tu Obar opung balok. Natalia. Pasado Opung Natalia. Tu STM. Oh lo. Maulu direk ke tu AKB opung pendidikan. Sipra. Pasado tu Opung dia Sipra. AKB pendidikan. Tuli pasat. Opung Sipra. Kor DP2, Kor Ina DP2, pasat sali tolu. Kor Kuria kami Om pendidikan. maulu direk ke tu Amani Marcel. Kuria kami pendidikan. Amani Marcel. Iho. Jalo ma ni hodi. Pertaniangan 2, Kor Ina DP2. Om maulu Sali direk tolu ke tu kamu. Amani Erwin. Tolu. Pasat. Nga, Jadi anak nah. Punguan, Padomu. Purwabona sektor Medan Selatan. Pasatu, Punguan Purwabona sektor Tu Medan si Selatan. Irwan. Pasat dan Si Irwan. Persilambo. Torpadomu. Pasat. Asa ipake piringi. Punguan. Jadi kita songoni mau lala dia mu Putar-putar. mana tawarung Pasal tapi punguan putar-putar. Nasa dapat otak dah. Marsi bawa otak kita. Bisa do penak. Tu Amani Putra. Bor, pasajo tu. Bisa do penak. Punguan putar-putar. Pawe. Asing na goro nakin. Pasal 2. Aboy, abang hasuton. Babet tu saya baru pasin nih. Buluarong kope hurang Bangulan di hurian harus ya totongan di hurian tak doh Jadi seksi. tersongoni manggia. Orang Ah, mamboto keluarga jadi tu napo sore maja Jabarisma anon aturma. tersendiri ma Ade, acara tuna Indonesia sida Tua, buksikop Nasian syakane. Indonesia, So ni Nasian ma perjodoh Pena, pasatami Oma Mature. di haroro nasya tonga-tongan di huria doho seksi nasyan tongan di huriata upasatami tu hamuna hasuto bulon perjodoh pasatay ma tu seksi ina. Do ina nami terlebih madi ina ngopung Marcela teinang. Di sodo hami rosia punganina sia tonga-tongani huriatai imana doho tay makalason per pesta pamasu-masun ni anak kon ni huriata di bagas sadarion. Jadi di son hami songon udangamu sian huriatai adongan non hubuk kami sada ede dalat tamai mangido tangi yang tutu hatai pabor haton ni anak koton nama muka parumah tanggaon ne barui. Jala adongan non sauti huwan hami songon getini boraspir nama lo manupaki ulau tasadarion. Songon nama tua acim main netu sira tong gitu gula. Tu songoni peinang nabui terpatupani punganina satongani huriatai ba tu hatta masu-masu ulau tasadario sahat tu nama ngujungian non setotong ma di bagasan hahi pasot do pangaramotin ni Tuhan. Ba sautik hatan non sautik naong rupasatamion ba mauliate ma. Di pamamat sumasuon ni anak komuna di Tikyon. Song-song ni madihawainang di udangamu di hami pungan ina, rodo hami di Tikyon, mangadopi go komuna. Tungsong ni pian non naboy tarpasahat tami tuhamu, bag otik dang pola sihataon godang dang posipujion. Tungsong ni pe pangalan nami non, doho ede nanang si ede honon nami, say gabe jamita na mangulo may di tonga-tonga muna. Song-song ni manang di pengantin. Dihamu pengantin sada marohamu na tujulan nyarion si sada pakilalan dinahasit nang dinatabo pe ido na mamuka keluarga baru hamu sa idos marohamu na tudolo tutaruan asaboy gabi tau tiruan hamu di keluarga nang dina humaliak kita tungsong ni pe hata saoti na boy tarpasahatami tu hamu say pagadyak kamu madirohamu na mauliate
Tuturima, dabukaon
bagasan partikianon di naroha mi sian tongani huriata doho se sinasiat huriata. Ide puji-pujian nani tariason ne inasada ina Immanuel nakin gabe jamita na mangulum may di tonga-tonga ni keluarga muna terlumubi di parumah tanggaon ne yan ako muna tuak ka ari na mangihuton. Saksoni manang siyan hamin na siya tonga-tonga ni Huria. Mole petong oti sohataon gudang-dang pola pujion. Na buhay tarbeh kami. Ima na siya tonga-tonga ni Huriata nalo si pasawton nami tuhamuna. Walang non sidohonon nami. Tuak ka ari na mangihuton. Di tabay di batama akapasu-pasu di hamu. Terlumubi yan ako muna. Yan ako ni Huriay. Nang majalo pasu-pasu pardongas sari ni siya bagas doron itu hatta marhiti na posona. Ang giya masada rumah tangga na berbahagia. Rumah tangga si balas ni roha di tunga-tungan ni keluarga na marhabiarat tu Jehovah. Ima sidohon nami tuhamuna keluarga besar. Udo ko kami saulan nai melotuk sungguh dia benon si dua nami nanai si pasatun nami nasian Huriata di pasu-pasu di Batamai bakoh pasu-pasu di hamuna maberoha sonang gabi marsada roha margogo hamuna memuji pasangak guarni tuata songonima sian hami nasot nasian tonga-tonga ni Huriata mau lihat emak Pangulan ni Huria KWP dohot seksi Korin anak kaning sada dua Marsiala homme na mga pasu-pasu padong sa repion yan kondo boru ni Huria ni Tuhatta di basa tikyon las di bagasani do roha mo di basa las di roha ima pasahato si bono muna na parjol na kingeti puji-pujian gabitang yang may tuamata di bata makarhom may kapasu-pasu salu dari hamit aluboy ma di penganten nang songo ni hata na uli na pinasa muna pagulan ni Huria nami asa si Jakon ni badan may do siya po ni taditol di hami bona suhut nang naking daraw ka muna law pasahato si dua muna manupaki hami akamanga kay nang di pasu-pasu Tuhan may pagkon nami sim na may songod deyo sira tulong gina songod deyo tu tangyang namin tumatari bata Huriata taba di pasu-pasu Tuhan dohot komisi wanita akakurna kaning taba malona taba bisuk na takinang jadi politus songonipe hata pangapus ya kami las maroha musido buti kami akamang para musik nabi Tanga dong naposo teh nakin. Oh, dung siko man non tersendiri na poso rimajata khusus saja. oh lo Gabi. para musik nabi neng borhak mahami majalang pasaha si dua nami madapoto muna suhut asabay ma musik na partusi Kita bersaudara
Jadi tujuh kami mah pembina na posota, idia amak si Tobi. Rosona Hasuhuton. Terlumubi ma di pengantin. Besok kami rodo sien na poso ni huriat tahun. Ima siala naung majalo pasu-pasu perbagasok ko amang siya tonga-tonga ni huriay. Dihamunan na dua, tung songo dia pian non, pabain ni naposota na dong siyan huriay. Las maroha mamang, jala marguna mapakyaumui di tonga-tonga ni haporluan di rumah tanggam. Sada sidok konon nami itu huamang, ala termasuk hodo, nunga marhasohotak huamang. Sada pesan nami, doh pengidon nami hutuhani, sayang gia ma keluarga dan berbahagia hamuna sugut di jolo ni jolma terlumubi ma di jolo ni tuhata. Sada Pato pamujo rojak kuria asap ma otik huria. Sada pesan nami di huamang arong donakin hatani pendeta madok moloon memang moldo jalo onon. Kurang cintailah kekurangan pasanganmu. Sangat-sangat luar biasa do perkataan ni Bapak Pendeta. Alani tangyakom ma dohot na posot taon lam tuhebang na lam tumalona lam sada rohanami dinang mabuaton na posot taon sayang gia ma keluarga namar bahagia maho amang dohoto ito tuaka ari naneng ro say buam ma keluargaon takut akan Tuhan songoni ma jolo sian hami dewan ni napaso diuduti namar ni roha. Ada orang tutusoy pasatamen non kasiluan nami. Ipangiruho na bang odo. Iko jolo marlagu do hami. Iko benam muda lagu muna. Napas duau. Jadi benon nami do sotik lagu amang marpangiruan. Gabi horas alo nang ibek kamu na tubuh poso-poso dah. Terus. Nungaju pangawama Tinodo ni rohaki Nungaju pangawina Sirokap nito diki Alay soara damang parsinuan lamang aropi pesta parboga soki Ranggiat ma dia nama Somoko warna bina happy Manangima Isahala Mama suma suho di hami Anggiap gabi sitiru Maranak nang marboru jala gabi Sadaro hana sidang
kalau bayi di hutan. Atma niya naman Sungod ko warna binahimi Manangima di salam Mama suba suho di hami Anggiat gabi si tiruan maranak ng marmo rujana gabi Olak daina bagitui na pagodan-godan Dohot sude ang nama muda-muda iya langsung dalam parsiduari angkoi motoki sure di bahe sadarohana sida nalau pai tuti hutan sude hami marsada roha marsi amina mina songon lapak migao songon napinoda homi ama damang nauli lagu Jadi mulai tema di pertikian nari bahasa tuhami noang tutuda rodo hami siap pungote nado doa hami marlas di roha nga dang be doli-doli nama tua biabe nga jadi selamat berbahagia mari udah songoni do agak marnang udah mai bakani do ala ela udah ni bedo selamat berbahagia di udah selam taba maka nataba ji Roma kana rokan itu jadi songon hatan si dua matutur orang nami udah horbori jolo pada tima ibudi horas mala udah nabar jolo mangutum hami nabar puri jadi arong lebih tebal sen dongan remaja dia sodo ketua bendahara sodo oke. Jadi apa nomor kopi bayi mate? Subang Rodhami dari Musa Remaja nama Dok selama berbahagia ma di abang doi kakak semoga menjadi keluarga yang berbahagia yang takut akan Tuhan. Jadi sangoni ma di huamang takas dohita di tongotongan di huriain na posor rimajon. Ada orang sumar hasoho takko alai omma ojak naho aso besian haposon hok madiha tuaun tangi aku ma tu naposori majane huriata lamu tu majuna lamu tu sadana tu malona marhite holong nasyad debata jalatang yang namin naposori maja
di perumah tangga mon. Mudah-mudahan asih rohani Tuhan nunga ojak ko sadar rumah tangga ni baru di tengah-tengah ni keluarga dohok nasian huriata amani harapan nama humar sugu ate. Jadi unga dang sianu be amani aha. Jadi nunga takas nakik songo die perbuini holong napi natolong hasni naposota dohok remaja dison. Otik susah dia si dua ni naposo remaja ta si pasahatonna di perkawinan mon suatu ngarong bakorangi di rohameti amang. Halas semai gabi pasu-pasu nasihat debata di nama muka rumah tangga ko posisi turuh nami dan pula gajang bedoh nami ingok menaking landasan poda doho jamitan napi nasahat amang panditai di nama muka pardonga sarepioni ho amang. Songoni masih dohon nami jala si dohon nami ma otik susah dia si dua napi nasahat ni naposo remaja asa si titi masih kompak ulang-ulang pengaruh na otik susah dia di pasahat naposo remaja di nama muka parumah tangga koko parumah tangga mon amat tade bastama manggohi pasu-pasuna bagi dotik masa otik ati amangate tuhan munah hasuton bagi dotik ya bisa tokin berpisah patul hason las di rohana sida marlandik ni sadi kamu mati kisah otik kami. Oke bagi doamu mah musik lagu na Pasik kopamu mak, do hutani hula ton. Yeah. Terlangsung. Jadi sungguh mete habu simpel be waktu tate. Nama lo nami. Neng burhak mahami pasahato si dua nami madapoto dengan nami nama muka pardonga sarevionon. Baima musik na dison adong hubuan Tuhan. Dalam
Parno ku patatai matu punguan ni si Raja Luan narong di luar tahun. Ima di namat jalo pasu-pasu pardongos repeon ima yana kota do parumeta siap bagas jeroni Tuhan nih. Anggia matutu geber rumah tangga dan bahagia on. Jala takut akan Tuhan. Saya geber rumah tangga saur matua mon tujulon nerion. Jala gawe keluarga sitiruon. Jadi dison jong do hami dong amuna sapunguan. Ima peparan puta si Raja Luan dong di hutaon. Songo dalan nami makalason manang. Di napasahaton songon anggara dasarta. Hita do namanot tuhoni jala hita do namat jalo. Tabani adong musi tabay songo julo-julo pesta. Jadi di son pasaton nami manoni inang uda. Las maroham. Bisa do. Ato julo-julo tay imana tebintuki. Unang banyan hola julo-julo hodohot. Las masuk mahotong tupaparannya puta si Raja Luan adong di hutaon. Ima pangilon nami akaabang munaro di bawah satikyon. Mula tema. Ay masong silwa nami tu bona hasuhuton. Oh, agam malo bera amang mga labas ato ni. Muli ate. Ako sa hibot bawa hamu orang nyatu sira. Oh, nagirang-girang imen na. Sarata meta, sonero amang suhut, roro hami sa pertiga-tiga, nebabung hami ang napola sa diyan yan. Sopi ka hami ng sumamaritara amang suhut, at ang inimatura naman dokon, otik tang pola si hataon, gorang tang pola si pujion. Soni masak kami sa pertiga-tiga martong amoliate. Langsung mate. Langsung.
macalas itu turwata jolo manukum manjawami hahani pardudul nami adong didok na tua-tua jolo dititip sangkar bayan huru-huruan jolo sinukum marga ashabinoto partuturan diamu hahani pardulun nami nama mukum kami apa dulu marga hado imahani pardul nami gabe majalah horas ya hami marga sinaga do amang. Mauliate mari tuata matelas itu turuan nami habarudul dison hami marga sibuan asana gabe sisada boru hita ima beremuna mangalap boru nami boru hasibuan habarudul Gabe macelas itu turuan nami godanggo ujalo hami sinamon ni burutai tentu sehari diamu hari pardun nami pasaton nami masih bagian sinamon ni burutai nagabe sisada boru do hita mulu adong ulaun ima di beremuna hela nami burutai bulu hamu di jolo kami may pudi nang sebaliknya bolo kami di pudi kami di jolo hamu pudi nang sebaliknya di ulaw ni pargelengota ima marga manulang hari parudul asa dapo mari dokon na tua-tua asa balitang pagabi ma tumunda ko si taduan hari tado gabi nung atakas kita marsi paululuan matutu naksongon ni diha parudul nami las marwata dia parudul molutuk songonope na buitar pasatami siana pardul muna marga sibuan adong godi dok na tua-tua hot paja bui tonggo margulang-gulang boru di sepe di alak bere anggotei tonggo boru ni tulang boru nami ha pardul boru muna udui na postoro nami gabe sisada boru do ita gabe ha parudul na lapasaton nami ma ima sinamon di burutai di dona tua-tua asa titin natin pa ma golang-golang ma pangaraw molutuk songonope ha parudul na buitar pasatami amat tari batama tong anggo na pasikopon nun pasupan pasama tuhani parudul ta pasa tolak tinong pasa malangsung do pinggani oke seperti kianon didok nama tua poltak bulas manggule iya hamudo raja hasibuan daputan ubah suhut do hami maulai matutu marhiti huni dihamu raja hasibuan tung macelas rohanami tohomai songonidok nama tua dakani haudulang inna pacomuran ni rere bolo burwaha pe di bere dialak bere nahok doi buru ni tulang matutu di bagasa partik kenope tung bacalas rohanami di pasahata mudo sinapot ni burutai di bagasa partik kianon sisada buru mahita tu pargelengota marga manulangon gabi padul di salani anggiduli nami ma hamu gabi bolo hami di jolo hamu ma dipudi bolo hamu di jolo hami ma dipudi bolo hami di jolo hamu ma dipudi marhitihon gelengta marga manulangon gabi jadi marihotihon ima di hamu na pinasamu sinamok na sasuadiay asa songon ni dokon ni na tua-tua asa ni salong men natibaho binamatu salian horas mahami hahaduli muna di sada parburuk kita di partikyanon na macalo tugada nama dihamu ang giduli nami na mga liyan. Matutu. Jelas songon ima di ho bere hatanya ada don. Anggo sebenarnya nian lem dohami. Hatanya dia ada don si dohon nami di bagasa pertekianon tung macalas roha nami. Nunga saruma tua be na boru namion. Martehoni di paritio persa ni pardong asari pe omo di pertekianon. Asa tu buat lalak ma tu buat sigorong di dulu ni purba tua. Tuan anak melekut do ibotoku. Saya dong hatame satu nasar rumah. Matutu. Jelas songon ima dilekut do ibotoku. Itu
Hami bapak mahami. Bolo di julu nami. Buru sinaga dohora. Bolo di rumah tanggaon itu. Siadong do olo pergutu-gutuan. Yang natang iyang memang itu fakta. Nah sebuah kita hindari. Molo tu ngadong pergutu-gutuan di hamu dok lengkot. Suatu perjolo hamu lao tu hutani anggidoli nami margasi buat. Hami mana botok kamu. Tulang muna marga sinaga. Torok do hami di perbulan non tulang babam dak. Dak? Iya bapak bilang. Nah, jadi si dohonon nami terlalu mobi di kita salu. Nah, siang giat mahujulan nyarion lam tu sada nama rumah tangga muna. Pas-pasuan itu hatta. Dia tung songon ibe hatta nabui pas hatami di kita salu. Nah, terlalu mobi. Oh itu? Jadi mau latih madihona peru. Nungatung macalas roham. Huberik kota baboso sunari. Dah? Songon na senyummu, songon na berpate na baro. Las roham. Siapa yang sarma tua maho na baro dah? Songon ni dokon ni na batua. Cuma ador haduk ken datang goyhot ni lobu. Tali pasa tang goyhot ni horbo. Nang sarma tua maho na baro. Tugu-tugun ni pahopo. Sahak matok ko tu namar nini. Sama tu namar non. Itu. Jadi songon ima nabui pasatami. Songon nama dapat benon ima diaka ulota una marihut. Ba mulate mari hita saluhut na siduk boti mulate mari hita. Mau lihat mah di habar dulu nami. Dia mau par musik ngami. Ngeng masih jalangan mami doa ni par dulu nami. Marga sinaga. Baik mah musik nau bar tu sih. tutuat tabar dengan bahasa ala bulu biliot tita siya hatur do las niroha na boy marpungi ta di baga sa las niroha ng mga sap babe abangon abang sok kami ka dongan sewamu na arong mado nang do dahay malas niroha nang maboy habe nang mabuka keluarga baru abang. Semoga matutu keluarga na abang boy menjadi keluarga yang diberkati Tuhan, yang takut akan Tuhan, jalawoy gawe keluarga si Tiruon.
Di sana orang ngubah kami sila nami abang, unang mabirang abang siya kurang na, alay birang abang masyad sa dani rohan nami, nahuwi kami mabungonon. Mau lihat. Jadi Wah. Musik nama? Ang promosi nami. Bete jo. Arong dope? Ang rohan kami mga liya siluan nami, baik kamu mah musik na barsi. Turna rame-rame baik. Jadi sokoni mak dihamur raja ni ulo nami suta terus semua dia kaulo tate tulang. Ape na budari nalobor hatami songon na ro udan las ni rohado. Eda hasian moloho bereng do pardo pakamu di bagasan saderio songon na lamposo do hober. Banyak. Asimat tong rohani Tuhan. Say ditabay madiho umur nagajang jala hipas-hipas tiur-tiur pacariamu asa boy ho edako nalaho mangajar-ajari helaki dohot parumain mi alana parumain mi nian boruki na hurang malo dope jadi ikon marsabar ni roha doho edaku jala marlabas ni roha molutuk pe humurang buruki ajar-ajari dohot tinggada Oh seroham natulak. Songoni maha tasya naudeda. Terima las maroam neburu martaba-taba mah pasu-pasun ni Tuhan calomu maritiun nunga taba paro memu nebar. Matu tulak. Taba mah tamyang ngami tomat tanah di bata. Taba ma pinopar asada po idokon na tua-tua ador haduk kama patugutugin lobo ador hati ma patugutugin na robo nang sarma tua mo na burko pairing-iring popo
Satong tu namar nini. Satong tu namar no. Matutu. Asa menis tabatu ama parlinggoman ni siguro. Di batalo ti salut tua horas matok kamu selalu na di paror. Sa solu saat diwito gudo kolen. Pasaton nami ulos pasamoto. Saat matu panggabian, saat ma nang tu paroratan. Diamu par musingan. Baik kamu yo musik na barto si nalapas saat ima ulos pasamot tami. Baik, isomba tator-torot. Saya tator-torot. Dihamuna dua. Helaku doho boruku. Diho misal madokonok kudo guarmu di ari sederio nate. Oh, loy nang. Madok mau liate mahita di Tuhan. Ay dang na ditadda buruk koko holiling. Alay. Pinasedani asini ruhani debata dohamuna. Masih tomuan rokak munate. Jadi didok rohakku. Pakai hamu may tikhi na argay. Na di lohod ni Tuhan debata di hamu jala di sarihok kamu. Di sederion nunga. Takas perpedanum muna jala pamasu-masu hamu. Siap bagas ni huriyay. Asimatong rohani Tuhan debata. Setoktong mahamu diperbisuki. Di pasada ni holong ni Tuhani mahamu na dua tenang da boru. Penamasa di bagas ngoluon. Debata donau botosa. Jadi maporus mahamu tu Tuhan debata. Pe kemelut muna. Halak naringgas mangula. Jalan naringgas martangiang. Jalan naringgas tu perpunguan. Tuhan debatado nama ni Roy ngulu-ngulu niate amang. Unang diri puhamu ala ni gogo na manguluon. Daw. Da. Angko didok rohakku niyan. Hamuna na dua. Songo dia madokonoko. Alay. Hubereng hamuna na dua nukutada. Amang si manulang si Misael. O lo tahe Tuhan. Ninaroh aku. Songon na sadado di itong rohakku hamuna. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Jadi unang di baik kamu bari-bari ate rohamuna ya ate amang. Di tonga-tonga ni keluarga Hasibuan. Nuak songon niho inang marito. Uboto ho puang. Memang kamu setiap hari tertawa cukup gembira. Tapi menghadapi keluarga ini nang harus belajar demi belajar. Orang yang bersekolah yang ada tamatnya. Kalau orang yang berkeluarga tidak ada tamatnya.
kamu parumain yang paling kecil. Kakak-kakakmu, eda-edamu. Pintalah dari mereka pelajaran. Dan lihatlah apa yang mereka kerjakan untuk kebaikannya, nangnya. Kalau mereka mengajar kau, mereka mengajak kau demi kebaikan, turutilah. Jangan murah sakit hati. Apalagi eda mertuamu sudah tua. Mama pun memang sudah tua, kau tengok bapak pun sudah sakit. Bergembiralah dalam hidupmu. Ya, bergembiralah. Jangan murah marah. Jangan murah sakit hati. Bersatu hatilah kalian ya mang ya menulangnya. Otik mina dapotmu nasi ganupar gadda do banoni Tuhan. Mono di bagasak tangyak kamu. Jadi songoni mahata siani nangate. Para hati-hati hok kamu na debata do mangaramu tingulu muna. Ate amang doto ya parito ya. Begitulah dari mama. Sian si Matuam sama guru kami si Marito belum menebay na mau keluarga yang berbahagia laki kalian berdua, keluarga yang akan takut Tuhan. Ya, tadi abang pendeta itu ujawan ni jamitanai sama masuk-masuk naking baik may gabi pundasi di rumah tanggamu nate. Asal abang madi dokon na tua-tua, asal bokok namarirang mah di rumah pengganggoman badan muna matong nasusirang tondi muna matong hot marsi gonggong matutu asabitang narumris toho matong nirondang ni ulan anak petong riris diamo boru pitong torop emes tabatua ma parlinggoman ni siguro di bata matok sila tua horas matok kamu sa lulan di pararo saat solo saat matubete pasatan nami ulas helaon saat mabutu penggabian saat matu parorto ope dia mau musik kami edeo leo bikin lagunya bye musik nih edeo nonnya lagi nak oh. Galonon mumaboru Hamina dua mon Ay nung ngaro behelaki Na dinodo dirohami Borhat maho Diur balak kami Manang didi ape marhuta homuse Koma ito Kita berdomu hasia Diutonon munamai Helaku siya dopani Oras maho Uli manipimi Digom-gom don diki di depan Tuhani Tubuh malat sako ito, tubuh si karu Tubuh anak ko ito, tubuhan baru Sangat luka bahamu di sana solu Magalulu inarikon jalan di golu Sayot maho diha dua mi Tadi kon maha posot mi Dua pangalaho Malo malo maho boru Marsia roban Marsia juan mahabu Marsana rohan Buju-buju maho ito Marsi maduan Asa tata mahoinan Boru hasibuan
Tarsongoni ma di hela nami di son pasaton nami mandar ni hela di ho hela manulang hadang maon songon naiwen ni simatua mon songonon molo adong ulaon di manulang manang di dia pe hadang maon buam ma mandar helaon nasa simatuam lau tu para datan napos doro nami di si suat songoni di ulon nami di ulam marga sibuan hadang mela asa tadaw anak ngiraja ate tulak. Jadi bama musik mandar hela Jadi songoni ma dihita si jalo tohon bersi siap piamma. Pamarain tak pola satok kidon. Parorot nakin nai Supriyadi. Dia nakin itu naporu terisok kamu. Supema tutu apehon jalak kita. Terjalak kita. Oke. Ah, tak boleh na masuk di bibang benon nak. Bawe. Itu dia meta muse ulo solongin nama te. Terus sama tu ulang. Tu sini bara terus solong. Asal saya mau sisaan no jong. Jadi anak nabi do. Pita marito. Pata dahulu kumadiri kujo tayo sa tokin. Ia opungi ia baba na marhamarangki ima opungmu obat. Opungmu siya kangam may ima akang naiberi baon isodo parumain na. Si nomor 2 mahami na tolu. Si nomor tolu isya terro tinggal ala perkarijo kator halay sudirang puero hati-hati. Hati-hati. Jadi si nomor 4 ima baba. Jadi aku bata daw kami boru bapak mo si sada-sada. Tetap po kami berdampingan do bapak sotong dia rohabba burkuda. Jadi Sibita Marito secara khusus istimewa don iho burku homa buru siap pudan noeng di baba alai ditorom mangihu ma itom na dua dai teruli doho di si burku dah soto ngaharoham babat wabuau nape poso dah babat wabuau mulai tema songon hatari na tua nama dok rumah koroka perpak dopak tu rumah ijuk tubuh anak nabisuk mahamu dohot boru nama roha mulai tema di tuata butima ima naong majalo paso-paso rumah tangga kon nasugutu at siya Tuhan ni marhiti ni na posona siyan gereja siyan joro na mulai tema ito hami akamamu khusus na dia Medan masalah roh nami itu jadi asi marohan itu Tuhan saya lihat mariho itu kahai pason naksongoni nang di pahop bawa si sada roha mahamu sada hata ingot tamu manakannya sen gereja hatan itu hatai dai nang dah nang pola gajak si pahatok itu jadi songonau non nih adong doh wak kami ima ulos nagajang si Rabu songon anggaran namin siya punguan Medan Selatan asima rohani Tuhan itu di hopa-hopu upasahat namin o tongon ang ma si gajang umur hamu sugut di puninari jala si Torok Pinopar at ito da saya toktong may ramoti hutuha kamuna jadi songon siya kami nuang siyan hasibuan Medan Selatan
dohonok ko masong kata ni si tua itu. Asa balik tak pegawai itu modal sosiaruan. Ari muna tong gabi na hamuna dua asal marsi paululuan. Asa hausi margala-gala main natok pencakitan si Jakkeus. Sudah pasu-pasunya mata raja. Terlubawi maka hula-hula mutulang munahami sudin waeng. Napasahat tematok Tuhan Yesus. Jadi sasak ni soilum satu potian ni tiga ras. Upasatai manonulo satu hamuna. Sahak mamu tu penggabia satu parahasan. Tok tong mahamuna di ramoti Tuhan. Songni mamolosian buan ni hasibuah mina selatan. Mulai ma pinasa. Bangsa kami Madok, jadilah rumah tangga yang terbaik dan ikutilah segala kegiatan baik dari segi kerohanian, baik dari kumpulan marga maupun dari kedua belah pihak. Itulah kalian ikuti aturan rumah tangga dan apabila ada pertengkaran kalian dalam rumah tangga, jangan dipendam-pendam, jangan disimpan sampai esok hari, tapi selesaikanlah pada saat itu juga. Itulah menandakan rumah tangga yang bisa berjalan dengan baik. Kalau itu kalian simpan juga, setiap ada permasalahan nggak kalian selesaikan ya nggak sampai selesai itu nanti urusannya kan. Jadi camkanlah itu karena kalian juga bukan ada berdasar kasih ya kalian maka terjadi membentuk rumah tangga demi kebahagiaan ya. Jadi kalau dari utusan dari Kota Medan, sekian dan terima kasih Mas Perjojo. Dohron. Hau gara-gara pencakitan si Zakkeus. Tu dia pihak menuduh mangalaka, tong mahamu dengan Tuhan Yesus. Asa tu dulu kamu tong dabutan pagana lomak, tutu dulu kamu tong dabutan mulna tio. Jadi saat disuruh satu peteang. Upasaha tami urus naga jeng turun rabun. Pita-pita nami deon, sahat mau tu penggabian, sahat tu perhurasan. Asa tiko menggiringgir, bulung ngai rata-rata. Tangi yang usirikal hula muna. Pasawat tumutong amat ta nomor 2 di pata. Permusik kami. Naik pesat turun semami. Baik musiknya di bagasal si roh rami noeng. Musiknya main si kacang kuru edehumma.
tema di Tuhan, ala di bagasan hai paso di hita di bagasan sadarion. Tarlumat tu bere doh hela nami nang songoni doh boru nami. Songonom matuturni akka simatu amdison. Muluturang piga pe mama. Wama karya wado ya, ipalesti ma akka dengan ni kekeluarga muna unang adong kepergutu-gutuan. Mulutung songono pe kehadiran nami akka hula-hula muna narong di perbulan sekitar non las marah muna. Mulutung songoni pe akka pambenan nami unang berkamu akka marhite-hite akka ulus napin-napin nami. Roha nami ma sayang gia ma Tuhan nama masu-masu. Songoni ma arong nama debay. Baik majo hudur majolo si baru tu bay. Saya bahasa tani. Man si buru to bay. Gabi amang. Ay sa sigaol na buru si buwan ni. Wah!
soni mapapa. Memang molosonari dangarok pola dingot tamu aha nauli atahata nedenggan na pinasahat na torop. Alay marhiti tuhatta na martua di bata. Tongoson na do tuhamu di na mga lugaon rumah tangga hamu tuari-ari na mga ihot. Dison rodohami sian ruas sa KBP pendidikan na dihuton inang buru butar-butar naktulakku naksongoni amang hasibuan tulakku. Takas do pinahihut-hihut songod dia inang buru butar-butar nang songoni amang hasibuan di huriatta lasi tuturohan di huriatta alanido ngadiberek kamu songonon rodohami sian medan lau mangaropi ulaon pamasumasuon hamu di bagasan sadarion. Marhite narohami tuson tu si marlupukon nanaeng pasahaton tangyang nami dohami rohami tuson. Alani parhitin tangyang nami rohami pasahaton ulos naksongon niya kasyan pungon-pungon nan huton natulangon. On nahutiyo pon om masyan daerah pertengahan dua mungkin daerah pertengahan dua dak pola ditadda sian week dua ma molo di HKBP saluhut na molo tung songonon di pengantin nabuita persata mi ulos nagajangon gajang ma barita gabi gajang barita horos tujolonon marhite nang di jalo hamu pasu-pasu siat tuata asa torop man yang pinoparmuna marhite tangyang huriata di bagasan sadarion arong dohatan ni na tua-tua madok sada tangan siamun mahamu sada tangan hapirang badan muna mana so jadi sirang tot di muna masih gonggong Matutu. asa totong mahamu di bagasan holong na mga lugahon rumah tangga munaon asa niat diare manghirut bagas mahamu marurat tuturu marbulung tugijang mardak katu siamun mardak katu tuak birang totong dohonon nami asa emesi tambatua ma diengge bain boni amata de batado silo tua totong mahamu diramoti asa usar tami ma uloson sahat ma hakanauli na denggan tuhamu na dua di namang lugahan rumah tangga nagsongoni di tulang nami hasibuan ng tulang nami boru butar-butar takas do sa ulod do hita di huriata nagsongoni dia kesteta hombar balok do hita buah songod dia parange muna di ulata di parpunguata dia di Medan memang huboto hami do tulang nami di son na orang sikop pamatang na alay marhite nang majalo pasu-pasu padongat saripion ina sipita marito boru hasibuan ima tuhela muna marga manulang martabat-taba ma ipasikop tuhata ma akahamalum ditulang ate tulang ate iya lastri itu turuhan nami jadi songoni ma hata siak kami dak pola begajang dohonon asa saat disolu ma satu botuan iya sekalian menon pas madokata do pihamu oh ya iya di son adong nyon na hutio pon sian daerah pertengahan dua sian MKD sian kor ina di pisali pasato mahami atong ate iya asa saat disolu ma satu botuan saat maulat tadi bagasan sadarion saat may tatupang gawen stupar horosan iya saat matu STM Pihak ma di tuhata di sudi asidot dengan besanan nama leon ay pason buy tadi bagasan hapon pajupang dengan non di pesta las niroho so ni manang di hoburu dohot hela di las niroho tadi tikyon ima di pesta pa masuk-masukan dot pesta adat pasari pamunon kami nang nama dokor hatawan sian STM Agape narong di Medan dope Medan do roro hay macalahi alani holong noro kami di hamuna jadi songon siap kami mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru mari hamna dua ate jadi molobu panginduan atau pamaton dapat momongan asal lebih sempurna satu rumah tangga Matutu. jadi songon mari hamna dua menangatu dia marhuta saya ripe silas nero hama hamu sudi keluarga ate oh lo jadi songoni manang dihami sudi keluarga SMA Agape masih tamyang mahita asal bagasan ay pas kita di bagasan perundunon
Jadi songon hata ni situ tu madonokku songon pangpulina tubun lak mena tu bersukuru di duluk ni perlu tua tubun nak tuan anak mau tu buru dengan muna sari matua. Matutu. Jo hata sen ham tu hamu buru do tela ate. Jadi soni tu hala inang dot amang ate nang aja amang sonu. Oh ate amang ate. Oh nak pe dia cara konakan. Jadi perjuangan begitu tu amang. Nah jadi kau di hutan dah jadi ketua tadi agape. Matela suraku berdumu berdua opung ni bata opung. Jadi dung marduk sosaya beho. Mate marsak doroha. Jadi tamang mas tamang ma punah. Jadi mari telas nerohaon berteba ma dihamu akasilas neroha. Teba gedang umur asa tibu malum. Jadi malum peruan itu roh tu ata kumpulata te sama-sama marta sama kita. Soni madan jinang ate meloverang inangon na ceria do inangon. Melover kegiatan sehari-hari ya mutela suraku. Jadi tamyang nami memang inang tu amuna usaha mi saya pas putat tamya asabu manopang keluarga da inang na. Jadi tamyang mahita di mari hamu akagajang nyumur. Jadi son hatan situ na madonok son pangpulinya taku MS betul mana perningomen ni kena mok. Di batarus lihat tua horas-horas mahita di parorot. Matutu. Jadi macam hasil hami jadi na hukuman oman sen hami non ulosian SM Agape imaju hati sekali. Ina mate sanita sudah ade pandai nami naik pasaton tangiang mahami marhiti ulus bandamang maede marolo pulup todiki. Gabi amang gabi. Baik amang permusik.
Dohot anakku, para anak mana mate? Si Manulang. Oh, tante. Selamat ya nang. Selamat menempuh hidup baru penuh dengan sukacita. Melohu bereng Ari Sadarion, dohok lasni rohatta, luar biasa. Jadi sehalinai selamat menempuh hidup baru, dison hamiro, akka paribammu sudah sudah akan boru, maka lason lasni rohamuna. Jadi asa singkat, sian hami do amang boru nih maka do nami. Dangi, baru ulos nih Bapak si Claire, titipan Mama si Nisa, kado si Christine kami bawa. Songon tidak nipa sama dohonon, asa pirma poki, bahul-bahul pasalongan. Nunganakin hubungan hami boras pir, asa pirma todimu, saya luju-luju manang akka pangomoan. Emma tutu. Tubuh mahariara diholak kolang ni huta, dakanay tanggo mayatong pinaray taiton. Marhite pasu-pasu pardonga saripeon naong jinalo muna siya namang pendeta, sa tubuh madihamu anak namar sangap, dohot boru namar tua, si Tokka mayatong panahit nahiton. Emma tutu. Terakhir buat si Pinta, remet bulung ni Jior, remetado bulung ni bane-bane. Leket doy nang majujur tigor, alay lumehet ma si buat dame. So ngoni mahatas ya kami, madonga moliati, itabaya kaday na. Dihoy to, anakku mohon waingat eh. Oh, lenang udah. Inang udah. Nambar tupul hamu di Medan, so nambar humor-humor do hita, ang do si Mariton, gudang do par. Jadi dito pari, homa pature-turehoni do kepala dingin. Tari do mulu hami, ke pature-turehoni di nengit-nengit dah. Jadi so kan di homa rito, kembar, asi kembar mu inaho. Mamanang nasungod dia pe keda par rumah tangga onon. Beko manak do kita mengalak kaho, manak berpikir dang boyala roha. Malope hita ulo do sala. Dipikir rohata odo tuson otuson. Dang boy isongoni ikom manat sukun na tua-tua. Marsikola ho dangarong natamat anggo par rumah tangga kita sikola. Jadi puang isona ka helani namboru ada kata favorit nah jodoh ko baca tak kate loma enda sili juang loma sobinabuan tu dia hamu mangalaka dapat pangomoan Matutu. jadi huboto ho itu supirinna Ido. nah jadi sadarion apalagi gojasmu bereng debelmu jaga jangma pak mu merdela manupiri motori alai debel marham dia tua udah. Oh, lenang udah. Nah, jadi mana huruf tuh imatak. Rita salutna. Tu peribab kuma ate selamat ma dia muna dua tua baku dang napola gunangnya kita pajupang alai terlas dorak kuma merek kamu. Songonima nang tu sadarion dengkado sadarion berdalan nakasulaon bahasa songonima tujuan niari akka penguluan muna doho tu abaku ba sabar ma banget ajar-ajari abang paribaki ay kok do hati-hati nih. Jadi tu paribaku ba burju ma tu abaki atar horui sawotik paraya teh. Jadi ma hamu keluarga yang takut akan Tuhan. Matutu. Hatok ma hamu maranak nang merburu. Saya diberkati ma hamu sa tuari naneng ro butima. Paribanmu do sian siya kay mahudokon na song dia peon plasma rohamuna majalo gabi pariban. Sebetulnya udah satu katanya semuanya apa yang dibilang semua orang ini kan.
Cuman kami ya selama menempuh hidup baru, kok usah ketawa kok deh. untuk adik kami si Anggun. Iya Kak. Unggun, si Unggun. Unggun Kak. Si Unggun. Dek, banyak kali yang udah putus hati dibuat si Kurbit kami ini kan, tapi kau lah pemenangnya. Pandai-pandai lah kau kan Dek, menganju dia, tukang merepetnya ini. Ah iya. Kayak singanya ini, tapi hatinya baiknya sebetulnya. Sebetulnya. Kau lah yang tahu ya Dek, karena kau yang dipilihnya berarti kau lah pemenang hatinya. Baik-baiklah. Untuk kau Kurbit. Iya Kak. Sabar ya Kak, menganju-anju adikmu ini. Hampir sama ya kita memang, sama-sama paruh main. Sabar-sabarlah, kuat. Harus menjadi seorang perempuan yang kuat juga dalam ibu rumah tangga. Rajin, baik, terima segala kekurangan adik ini. Semuanya memang serba kekurangan, tapi dari kekurangan itu pasti ada kelebihannya. Saling menutupilah sekalian berdua. Selama menempuh hidup baru dan cepat dapat omongan. Itu untuk kami semua. Terima kasih. Selamat menempuh hidup baru lah untuk adik kami, Unggun dan Pinta, alias Kurpit adalah panggilan kesayangan di tempat kami. Masing-masing kami punya panggilan memang. Semuanya memang semua udah merangkup lah semuanya itu. Ya kami cuma mendoakan cepatlah mendapat momongan. Amin. Baik-baiklah berumah tangga, tidak ada memang yang mulus. Kurangkanlah ego dengan emosi. Nah itu aja yang paling penting, saling menganjulah kalian. Jangan selalu marah-marah, dah. Asol satu betesa, anak kupasatami ulo sotu. Doa kasih lua, nanek silonon natuamu. Saluhut nama itu satu panggabian. Para musik ngami. Gabi gabi. Baik, ya kami naik pasah ulus mahami. Oh, Baik kamu mah godang na bartusi. Gabi. Ayo. Toketo. Mendengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama
nape holan kami manaro las maroham itu. Alani partikiat do jala alani jarak do musai nama bain. Holan nope hami naro balas maroham itu. Jadi songon hatan ini tua-tua ma pasatan nami tu ala itu do alai hadur hatukama tugu-tugu ni lobo. Hador hatukama tugu-tugu ni lobu, hador hati tiga mati tugu ni horbo. Neng mala itu do lai saur matua pairing-iring apa opu satu saur matua. Matutu. Tu pengantin selamat menempuh hidup baru madihamu. Bere do iba bere isok kami rodo sian partobuna bunguan nani uton yala oma. Jadi selamat menempuh hidup baru madihamu. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan menjadi keluarga yang membawa berkat baik bagi keluarga besar maupun lingkungan. Asa jupang ma songon hati dan tua-tua nama dok giring-giring ma tu gosta-gosta tu dakan isyukuru hatok ma mu mangiring-iring dohot mang opa-opa anak dohot boru. Matutu tulang. Anope pasato tame manon ulos sian kota Madia dohot sian sektor 2 doa kaulos holong jadi dohot nami manon pasato amai ma ulos si gajang rabu ulos di torok rabe saya gajang ma barita gabi barita horas tuhamu tujulan narion satu na mangiring-iring pohopu uti masih kami pasta kami matu dengan tubuh nami Di marito majo hudok ko nate itu mak jernih diho itu nang diho pariban salah sa pariban do hita to jadi dunga ita buan ima helat tahun do baru tahun ima na majalo parbogason sian joron itu hani melalui pendeta. Jadi son hata sidohono tuhamuna hador haduka ma togu-togu ni lobu hador hatiti togu-togu ni horbo nang sauruma dua mahamuna pairing-iring pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono nang dihamuna na dua pengantin hamuna dunga majalo perbadanan na togu sian bagas joron itu hani melalui pendeta hatani pendeta nakingan buat do di dohot tuhamuna na dua bay may sulu-sulu muna madalani ari-ari ni ngulo muna bay may hatai buak kamu may tutonga bagas muna asa totok kamu diramoti Tuhan. Songon hatan ina tua-tua dohonon nami, galiga ma jala garigi. Tubuh anak mahamuna, anak ulu balang, dohot boru si pareme. Dipatik kujur ma tutopian ni dolok. Tungtu dia hamuna na dua, saitu sima dapotan persaulian. Disok kami, rohami mabuan ulos onggo uloson hulos parhitia don tuhamuna holan napasahato dohami atuhatta do dianggo nama masu hamuna dua jadi hatani Tuhan enak kisahula edokon peok kamu may dibagas tonga dibagas muna ima songon hata sian hami tulang rorobot nainggolan kupasa taima tu hula-hula butar-butar. Jadi ngesok kita teh butar-butar nak kami selalu nado boru bere-bere para nepung taraja narasau nih. Perjulu sahali maulate madia mata nomor 2 debata mareria hita las rohatta diulah nuju di bebere nami dohot lain namion si manulang. Tiboto nami dohot lain nami. Otik do si dohonok kalau ber kurang sehat lae anggiat marhitin ulaun ni borumon
helamon tabatu sihat nalekku asa sedongon masong kata nama tua nama dokon ador haluken na tanggo tugu ni horbo ador hatiti tanggo tugu ni lebu sarma tua malekku dek botokku sahat patugu paupu Rudi Marnini Marnono jadi malohami perjolo marsetabi tuamu tulakku sirajauluan songoni marwa pala ditikyon ikon nagawi tulang ni sunggum mau mangihuton persoduk bolon naon alana si matu aku bersio tang tulak jadi itu pengantin molotung pesongono diaroro nami akatulang mo na dong diluaton dot si matua muna babenon do akatempat nami alayang do nama nongos oti do sinonokku Tuhan muna dua tu beberekku moloh bereng tung masailas situ turo amuna di pesta ujuk ima nama muka parsaripeon hamu mulai sadarion hatane di Batama na gabi pemuna ima na pasaha ni pendeta nak kaingani gabi bohal ngulumuna may madalani ari-ari na nengro tangyang namit tong tomat tadi bata asa donok kumasong kata rin nama tua nama dokton pinatikok kujur men na tuto pinitapian tung tu dia hamu na dua like ku do ibeberekku di sima hamu dapotan persaulian sabalitang mapagabi tumudal hosto duan ari muna na dua magabi bolo nengjak kamu marsi paluluan si pulang kumahatani hulus na nagsipatan nami tu hamu mulutung pasat tamen nulus hatari nama tua itu sironon nami tu hamu sana puram ma di bagas tangan ulus matong di bagas sondi bolo tu kamen nom mangulus ibadah muna pos itu tu dorohan nami debata matong mangulus itu di muna songoni maha atas kami dongat tubuh muna naik rasaon na adong di loton di pasat tami tu apar duli nami satu homa hataon apar sidoli ini di pasu-pasu tu hatami kita seluhut di lehoma di kita arena tiur akka padaraman nalomak anggi bui musik tokatik inang ro bui hita maben akka nauli na denggani obar tuloman ran di bata dihamu laiku do ibotokku diholai nunga biga-biga tanon horak siak lai siring hita jumpa mulu adong akka ulote di tong-tongan akka peparan no putte jala memang na biga-biga na terakhiron alan kondisi nilai dan bebelai mangihut nak keulo ni alenak pesong ni pos dorhanami dilai nang dituhatta lam tu sehat na malaiku dileu ma diho hei pason bolong ma akapanahit siap pamatangmu dileu ma las niroha diho nang disudi kat peramu song-song nang diho itu asimarohan Tuhan sileu ma dihamu keceng ni umur dot akka sinamot na gudang asa bui muse patu pohon akka naulin dan gani tujulan ni arion di tong-tongan ni mulut sigano pare so na dong itu dong na itu hamu balik teng magabe tumudal hosita duan ari muna dugabe ala nunga dengan berkayamu masih tutu di pengantin berdua mulu nama rumah tanggaon masai gampang-gampang susah. Artinya di si mulu disusahkan susah. Mulu digampangkan gampang. Alani pos dorhanami. Nah gampang-gampang susah ikonang ku si doa. Mularong doa berarti pas-pason itu sama para rumah tangga muna. Alana ido odolan ni selhut akka hata nak kawigi didik kilo kita ma dohti akka pertanyaan akka permengguan doa kalan nasing. Di pasu-pasu tu hatta mamu dileu mamu ni keceng ni umur dileu las ni roha jadi don naik masuk ondok ni tua bitang na rumiris topun na sumorok anak ma dihamuris boru atu torok adang go di bok kami ulos ni keceng ulos torok rabu peritia don pita-pita don pengedon nama tu Tuhan sasa ni suruma sahat tubutian pasah ton naik man non ulos tamu sahat mahita tu penggabian sahat nang parorasa so di ma hata sian kami mawakili tulang mandung melate. Mau dia itu lalu na dihita di luluan na torobon. Adorak sahat tu berekku. Perjolo baju tu ibotok ku teh. Ai dia lah. Ai dokter dia. Oh.
Jadi parjolo batu lekku. Le ibagas partikianon ubereng masailas doroham. Beda songon nasomal na taulah. Mungkin lasni rohami atar kumasing na sederio. Saya gia matu hatta mamasu-masu ulau ta sederio. Jala takas tu tabereng lain namar said na mula-hula. Tak pamutu abile na boy lai mamasu-masu ya nak komon. Alai i pikiran tado. Tuhan mana kami. Sadario sikop. Perdalaran ni boru berekon. Nunga majalo pasu-pasu berbagai sejauh ni Tuhan ini. Merdalam macaringat. Suak songoni itu. Nunga masai sabar itu bermunu-munu le. Subuh bilayan nang umar gua. Alai tinggal di benito. Merdala dulu ta sadario. Sehat dolai. Sampai saya ulah utak. Dan kurang beda honokku. Aduh haduka ma tugu-tugu di lobu. Aduh hartiti ma tugu-tugu di hobo. Pepek saur ma tua mahamu. Pairing iri popu. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nol. Tulang. Jadi tu berekku. Oh, lo tulang. Oh, Saotik sido honokku. Ayalana berekku si marito. Tiki magoda kalau memet. Udah mengurus lahon. Magoda lahir halahot di Medan. Magoda kalahot di Medan. Tulu halahot anak boru. Tulu halau boruan ikuma. Alai maharwarok kamma. Danga dong nasada bena di Medan. Ikum mardau huta. Jadi hamu itu dolai. Tung masai dauru hamu mengadopi ulaunya kabereko. Tu Jambi. Tu Samosir. Sonari tu Sirikala. Semuanya bagus. Oh saya di Medan. Oh iya saya di Medan sejernih. Ya puji Tuhan semuanya bagus. Jadi sama si Marito nggak apa-apa tulang pakai bahasa Indonesia nangnya. Biar agak sedikit nyambung nih. Iya tulang. Marito kan saya tahu nih sifatnya. Agak keras. Agak cerewetan. Tadi si Damai sudah ada ngomong. Apa si Mei? Itu benar apa adanya. Ya. Tapi saya ingatkan. Tadi pagi. Kami, orang tua, tulangmu dan semua keluarga yang ada di sini. Kami sudah mengiringi, kamu sampai hantarkan kamu ke altar, ke rumah Tuhan. Kami mendengar dan kami menjadi saksi atas apa yang kamu ucapkan di hadapan hamba Tuhan. Kami menjadi saksi itu dan apa yang menjadi kamu ucapkan. Ya Bere Michelle ya, kami nggak banyak mintaan. Dan Michelle juga saya heran. Herannya kenapa? Saya nggak tahu pekerjaan di situ. Apa pekerjaannya, apa gelarnya. Tapi saya perhatikan aja orang yang datang. Mulai ada anak sekolah, ada orang pekerja. Ini saya bingung. Artinya apa? Berarti sampean atau kau Bere, banyak orang penggemarnya berarti dinyatakan orang baik. Itu secara umumnya. Tapi ingat, hari ini bahwa kalian berdua sudah dinyatakan menjadi suami istri. Ngamar donga saribe behamu di bagai sesadarion. Jadi yang perlu diingat, pergaulan, ucapan tidak bisa lagi seperti saat-saat bujangan. Oke? Ada batasan ucapan, ada batasan pergaulan. Boleh bergurau, tapi ada batasan. Sosmed, begitu zaman sekarang, begitu melampaui kerusakan manusia. Dibatasin. Oh, lo tulang. Ada problem, selesaikan sendiri. Jangan dikit-dikit sosmed. Bikin malu aja, ya. Oke, Bere ya. Oh, lo tulang. Oke. Kok betulang. Jadi, dan gajang bedo horokku, di son adong dibuat kami, ulos na gajang, ulos si toro berabu. Gajang manya berita gabe. Gajang berita uli si bikin nami siak kamu. Asadakannya rirang mana pihak di tonganionan. Bada muna mana sosirang todi muna marsi gonggongan. Tulang. Dulu ni purba tua. Partubuan di simamo asik goru. Saya tubuh mari hamu anak dok boru. Dongam muna mai saur madua. Matutu. Hasahatan ni si buan nami.
ulos horong nan sibukkan. Do horong masa horong koni tua sahat ni solu, sahat mati dogu tubotian ni 3 ras, tohoma ya tong dirodang di bulan. Saya sahat mahita saluhuna tu banggabian, sahat tu parhorasan, saya totong diramotin Tuhan. Jadi Tuhanmu per musik nami. Gabe mang gabe. Gabe tuh. Ala Jalo mah tulang dau tata. jadi ala dong pangidodong at tubuh nami. Baik kamu majoin na musik toga narasao ni. Jadi Ibu Tuhanmu do.
Mola te mari tuata, mola te mari ta salo to beri. Dak si itu elas pada umum tu hasatan nai. Dingot tamu do, hami akabonan tulang do tulang di bagasan pesta muna. Bingot tami do. Lasia rohana. Tujulun naryon. Asay-say samu maju kami. Dia kaulah muna. Gabi tulang. Nah, jadi Sony may motokku. Sony pung Marcel. Nung ngasih kobe, ngasor matua beo. Parorok masudi ka pahupumi. Alam ngasih kop sudi. Ditinggal oleh kamu. Bui di bek kamu. Sudi nong sikop. Sau mau sor matua. Ngana baru itu kah? Gabi tulang. Tenggeng mau sahur matua. Ayo tuh kapal buat Jadi di pengantin. Pola tulang nimu agak harotik. Jadi saunarion tulang ate. Oh, tulang. Oh, foto hamil itu tulang. Tulang cerita. Memang. Nah, pengantin do. Tak tuamu. Nunga sadabe rohamuna membentuk rumah tangga naringgani. Sadari om mau merpadat di gereja. Majalo ka pasu-pasu nasyatu hatay songon ni kadongan sa kula-ula. Sudi na marholong ni roha di hamon. Takas may ape tuha barang bere. Gabi. Takas. Jadi songon ni dok ni nama tua nama dokon. Tubuhan lak ma tua sikor. Tubuhan anak mahamu tua boru. Dongamu namai saur matua. Siapa pengulian nama ni Marcel. Doro hami di son molope tungtoro so tiga doro hami marbahabe nok kamuna di bukas tikon. Pasaton nai ma perhatian di pasu-pasu ulus sigajang rabu pasagajang berita gabe. Kajang berita horas di hamuna pergelengon nai margamanulang. Saudi hatas dohonon dok butima maulate. Gabi tulang maulate. Maulate mak di pungan namalas roa di bagasa tikyon. Jadi do tutu di helani benaing di sodot di boru. Molotung penaing torok sopiga hami hula-hula muna marga purba. Sehingga ma digongkong Tuhani kita salu na tujulan nari labu turibur na kita diak kaula soni masih dohonok tujulan daya boruda dok dihela jadi do dia muna pengatin baru di bagsa tekyon rohami hula muna marhiti hon boru nami naing dison jadi tuk songon dia pe nabui terpatu pahai di bagsa tekyon dang nahulit manang natuis na idepe nabui terpatu pahami di bagsa tekyon jadi dia pengantin hodong aku pakai doh. Saya itu molo tujulan nyari odang bubi hulin diling mula dah. Oh, tulang, pos ram tulang. Alana ngadong DJ bukan itu. Jadi sironon nami song batuai bitan nang rumiris mena tubun na sumorop. Anak pedia riris dihamu boru petuk torop. Yemma tutula. Tubuh mena hariara diholak kolang ni huta parmia mendidak danak partukuan ni nama tua. Saya tubuh madi hamuna anak doh boru donga muna may saur matu. Sa di solo may na sa tubortian ni tigaras. Di pasatami ulos dengan jangot tuamu. Sa maltubang kaibian jala horas. Ba musik ta pagi do. Pasu ma. Tapi pasu tuan. Gabi tulang gabi. Dia tulang. Iya.
songoni kami. Turman satu studio. Partikiano kupasatai ma turajani ulur nami sijaloti merakuk cinaga. Alhamdulillah tulang. Nama buan bere monodok burumonoto ni bagas. Dia kana manggong mangapu salut na akapas-pasu nauli. Na pinasahnya kerajani hula-hulana hula-hula terlumui madihamu. Partikiano tulang cinaga pasatai ma tuhamu. Luluan las ni roha. Dihamu amang boru nami na boru nami. Oh, lo tulak. Terlumubi madiho na boru opo Marcel. Dang piga si rukas tumabo ribonana. Dada piga jol masaut sinaka ni rohana. Asau be sinaka ni rohami na boru. Ay anak ko di bapakku bapa maho. Di bapakku alaya la boru doho ijulu nami te na boru. Las ni rohamdo. Las ni rohanami seduhuna bereng mahami toroknya ka hula-hula mon perasaku dak sorong matinggal nanggu seda yakka hula-hula mon hupakilalah kami do naboru jol manatui doho sasitongna mula hatana julu termasuk jol manamanja agak-agak isi do guru dokmu molo hubodai hami termuruk doho alani molo ngasor matua naboru matua mada naboru dah unang murah-murah tersinggung pak terusia donya nih hupak kilalahun selo molo mokku manong gaki ho salamon olo maho tertangis alai ibu dimi gebi aw matangis yang ngatangis si mana inaraku alai nalas beram dan boru dah amang olibe anak siap budami posroh aku ido salutu jempol doa mido angkat topi mamereko piga ma anak mon boy di pagodang-godangko. Nagabi terbalik do suku-sukun nami. Piga ma anak mon. Boy do pagodang-godang mon nanaiko. Boy do paroroton naho. Ido hukum alam na boru. Alani i. Tangi aku. Mana masuk ido tangi aku. Perjolo johi mana binajo si pora pagar nih. Asa sangon nobel gan rohana roma dapat tok kami. Ido tangi aku matulak. Amar pangai do bayi nulu bulu. Pos paruam tulak pos roam. Pos roam na boru. Si molo yajar manya sudia ka lekon. Iparjong-jong nami tulang don. Si molo yajar manya beri nami onate. Saduhurna. Jadi tok songon ipe. Las maruham. Penggeng saruma tua maho. Naboru. Payuhuti huton ni pahopu. Bunya ko satu namar nini. Bunya ko satu namar nonote naboru. Marsia juak kita naboru. Sahalinai hukok. Ho murah tersinggung pak terusia doi. Gabi hami mame maklumi. Aleu nang alama lupami garu gabi guru dokte. Las roha tena baru dah. Las maruham disi. Jadi songoni di leku. Leku amani Marcel. Leku amani Erwin. Leku amani Ado. Alana luar negeri yo terus ale tong birong. Di luar negeri do amani harapan opat tamote. Do di ibu tokku. Do leku ibebere ni bapak kote. Oh, betul. Hatakinak kitu bapa. Ipakilalah kamu do ibebel ga omak munok kamu. Ipakalilok kamu kan? Panggilan nami isi mangajanon ikubuy sanga belkan muna omak munon. Molo marsanga omak munon mertua mahami katulang muna. Ido sidohon nami. Gariding gaddo iba marnator sanon Allah hurang kedalan rezeki. Jadi jaga hamu ma pada oma apalagi di hote unggun. Hope kadang-kadang lam luas ma berwawasan ate. Ubereng ala puran itu tua dui neng menguli ekon unang deu merdelani. Oke beda orang bergerak do ubereng neng mangudion. Oke beda maru mami kiri. Lai selesai ulaun ho nama ro mami kiri ade. Posro aku ate leku dah. Soro aku eko ko nama mami kiri hon mulselanon ima oma on. Ho deba. Tu nami. Buru bahasa tu itu. Oh boy ate do dorang ibu tadi. Ya mudah-mudahan lah keluarga yang takut akan Tuhan dan tadi juga kami sudah bersatu dengan aparat kami hula-hulamu marga Hasibuan. Satu tanggung jawab lagi dengan Hasibuan. Ope
Ada kuboto bahasa Indonesia ope. Jadi ope itu pos rohanami kamilah panginudud di sini. Hasibuanlah pangitu bu ya. Ade tarpai madau sasitong na unggun holani boko borukon ibotokon ikroho hutongan ibagas nami. Alai huhidala sahadi roho neng marborngim mararuha mati ijabu nami dah pola buai. Lomo masih dah di itu pe buat tu jabu. On rodo hami tulangmu pasahat perhitian ni pasu-pasu. Rodo hami salu na tanumo binaparu. Siak kami ke abang nasian Kalimantan, abang nasian Lampung, siak Solo, do akai botokku nasian pakan baru. Tiniulos do ipatu banda sidate. Balotungan nape pasahat. Gatini ulus nasian akai abakku do anggiku do akai botokku. Las maruham na baruda. Nong ape mai tu lainaon do tu ibotonon. Kado nasyak kami ate. Bolo penasongoni hata syak kami idok nama tua martata do baringin marura do jabi-jabi. Ungai be kamu be ulau las nirohaon tanyang nami. Horas dia mutu di bandingin tu pahon nio putak mula jadi. Tutu. Songoni mata syak kami i utusan ama. Hamilai do alai isodo na tulang na baju atas sawodik. Tambah ma Tuhan memberkati mama. Bahan na tulang. Tamado hita madok mulate to mata di bata siala asid olong nirwana tapakilahong ganuk marsada-sada. Siko sudah na tapikiri. Ibagasa sadarion ngajalhamu siap bagas joron tuatai perpadanan na siya Tuhan maritehon ima amat tapendeta. Kok mahamu di hati tongani. Kok mahamu di hati koran. Aku akan Tuhan mahamu. Batu tunat tulang. Manirpang be tu akan asal di halaman Tuhan. Unang beho ito, song itu ko be song sinajolo. Merdalan tu sama merdalan tu son. Ngadong be borbon, dong amu marumah tangga. Jadi hudok itu, bolong marumah tangga, dang adong da sempurna. Alai molo masih Allah ngad dohamu, juga kesedamai nasihat Tuhan, sedahamu menutupi kekurangan di boru ke menutupi kekurangan di bere, boy sada saling komunikasi. Tuaka masa depan na terbaik madapok muna. Basta ni mataku mamulate may Tuhan, mulate may kita. Mauliatin at tulak. Dayon. Kung atong masailas tuturo ha, ope pong Marcel. So itong iripuho ala ni Gugumon. Oma sa butul na namartuhan ni kita. Iba tulo do sudah dalam ni ngulukta do dalam ni akapasamotan. Ope na hudo kita sadhu. Ison iba kasi sadar yon masay lasi tutulor ko. Semangkap 45. Pro berek ko. Bah, bonanyarin na. Unga tung masay tibohulala. Iba tulo tutulang na. Narak ko do. Ope malate may tuwon. Marbot siro ni baga sa sadar yon. Dapti na akan nauli akan nadingkan. Apalagi berek kon. Ikasangani do tutu. Dapat ma opong Marcel akan nauli akan nadingkan. Ano kujulano si Marpino permaon aka berekon matutupong asa dapat ka nahuli dapat nadinggan lasmar hamda Oh, matanya kita hutuan ni asa dapat ka nadinggan bamalate ma mauliat tulang adong sot isi dokron nami di basa tikyo tulang ad molodung si pulano di pasatamu ulos perhatian di pas-pas itu hami kageleng muna terlungu itu bere munon ho majo hamu katulang dengan amuna rodo hami marsopa tu eropa muna mola petung nasa ngodian no dalan ni sopa nami marado pokamu raja ni tulang nami ala hamu dan non papu tu tongani bagas ima bere munon balas maromete tulang tongani mata nami ima atong anggo songoni suaranya mang baruta dung tapasa pariten ni pasu-pasu songonom matong perbaristaan non nong ipahito ko kalaki do toro taon boy hita sopa-sopa na saluhu na alin na jagar di jolo ma sado na isi namar guar omak nami ma perjolo baru tu bapak nami isi pahitan non na gabi perjolo nong sadado rohat tarisi amang pada nami gabi asahu pol hami do pasu-pasu hami marhitihon ulo sa kasitoro rabon bere nami do boru nami di jon bae manapar tu si gabi bang gabi dapola marliat takut hoy dulu hoy dulu namu amang dohot tabu inang kalian
sudah luapku sisi abai. Ayo. Iya.
Nani tulang mengarade mahmu asaro mahami dapat tok kamu. Arade behami. Jadi songoni mak dihita suhuton. Oke. Asa borhak mahita dinalau manobbar raja ni ula-ulata. Asa sahat pas-pasu nauli pas-pasu nadinggan. Asa ape metu persubuata tua barata. Pasahaton itu hatta mariteo diak raja ni ula-ulata mar terlumoi ma tulang ta marga sinaga. Kawa kasih pita asa tajalo musik ta. Jadi songoni ma dia mang per musik nami. Gabi. Di masa tikion neng borhak main bona suhut. Lau marsobba manobba maradup pur raja ni ula nami tulang nami sejalut di merakup. Baik kamu ma amang godang sobai. Laos beda mang ba. Borat kita. Hoi jono yang muda. Hoi jono.
Tapajolo sotik, tapajolo tik. Tapajolo sotik Bang. Apa muat lagi? Ijon rodo hanami si biang poro pangorabang si hong mangalo-alo parong ditondongi si hong mangalo-alo parong ditondongi Mori adong nahurang pambahenan di barumong ajarina siapa hanami ole todong nami ajarina siapa hanami ole todong nami Hodong-hodong na hepan idaulang ibandurong Aku dong namin nalebang idaulang iparuhurong Holong pangalap holong itaripun diganom horjang Tondong si madapona boru si madang gogong Sai horas manganu patodong Sonai homa hanami boru Sai horas manghita kanupa Kamar tondong marang anak boru Arina siapa nami ole todong nami Hodong-hodong na hepan idaulang ibandudurong Anggodong nami nalebang idaulang iparuhurong Holong mangalap holong itaripun dikanup horjang Tondong si madapodang boru si madang gogong Sai horas mangganu patodong Sonai homa hanami boru Sai horas manghita kadupa Namar tondong marana boru Sai horas mangganu patodong Sonai homa hanami boru
amang baru. Gabe tulang. Baru. Terkhusus semua diho. Le. Itu. O tulang do na jong-jongon. Ala tulang do si calo tu timaraku mabuan. Tujabu. Pasu-pasu nong jinalo muna mulai na sugot. Om mapanipuli. Iso jong-jong do hami tulang do na tulang. Papuhon na uli, papuhon na ringgan. Mulai na sugut, nung agudang biak kapasu-pasu, doh akaholong ijalohamu, siya nakahula-hula, dohot akka na makaholongi, hami mapapuhon akka na uli na ringgan tuhamu sa luna, ima berenami doho boru nami, asadabo songdo na matua, ay marjula-jula siap batu, jula-jula naib doi itu tabu, ala naong dipersakau manaking, akka pasu-pasu, mulai sian nasugot satu wotarion isodo hami tulang muna iko bonong muna do papohono nami mai bonong muna satu martongan ija matu tulang token nai mardo musirang do hitas non asana pura do tano rangging marsiranggongan anggotung barat tapi pada udah terditai ma marsi gonggong matu saat solu saat matu bortean ni tiga ras nungai jalo hamume leket akka pasu-pasui saat mahamu tu panggabian sahat matupar amang namalo nami atay wakeleng nami o pasu-pasu tutok nga di bagas nasida dus doon nong nga di bagas nasida asabay man ako partusi dung tabay son tarumatodi dato gumerninggo tusiamon manido linggo to kamo okay. Setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setialah sampai mati. Berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus. Berdoa sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih berdoa? Berdoa sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang bersama setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya. Jadi songoni mak dilalaroha di sada suton. Tu somme tamu se. Apa ngasih kok seni dang dope? Dang dope dang. Abi nga nyop ma jawo perjolo natulun. Paninong. Masuk kok. Kurs. Di sini mah kursi macam betek kamu ya nih so kursi. Habisin ang udon ka Irwa aka Putra. Habison opong Irwa. Baru teruda teh. Ima panipuli di tasure. Kursi macam apa baris sama itu?
Oh no. Hita pia suhu topoy no paringkat topa pia ngalo jak kabur tanakin. Pakai serhi tama jauh ke kursi tot kusona sa sikko pas terhuduli teh sona sa sikko ulot ta. Kursi om mata bae sik cukup doraun. Ate tulang kasih buat. Saya berjurah tulang. Jadi songoni mamang boru bokam yang makan au partuson. Nau akatahatai amang boru nami. Akan nang hopar tahatai bokam yang majauson. Asonak sema asupian no mulak ulak. Oke, son. Dia mamang boru nami. Tikir tangkat tahu kamu yang mau son. Dia sen ser pek kamu josi.